zinthu 5 tizidziwe zimene zingathandizire kuti tipewe matenda aja a erectile dysfunction pachizungu amatero. Pachichewa chabwino chimandivula mafana ndiyesetse nthu kusunga ngati kutifa atha kundigwetsa kumpingo ova matukwana chane komano andaona abusa ndiuza kuti it's fine. Ndeno tili nditchula kuti chichewa chake tine kuti kutota. Sorry. Anyway, zinthu zimene zichoyambirira anyamata azimai tatulukani tengani mapesi tulukani muno ana tulukani muno tisalazi bombo toka. Okay, anyway, 1 kusatsuka nkamwa kudzapangisa kuti kutsogoloko muzakhala ndi vuto la erectile dysfunction kusatota. Chifukwa kuti mabacteria amene amawononga magamu kapoti nkhama akachulukaso amakawononga ma blood vessels ndi magazi amakanika kutani kuyenda bwinobwino. Mukudziwa kaya kuti iye munthu mupanga chonchi ndi kuti ndi magazi amene abwera kutiko kumene kuchako ndi ngati sakuyenda bwinobwino ndi kuti basi muzakumana ndi mavuto amenewo a erectile dysfunction. Ndi kutsuka mkamwa azibambo, kutsuka mkamwa, kupanda kutsuka mkamwa kutsogolo kuno vuto limene lolo muzalipeza. Ndi kutsuka mkamwa ndikofunikira kwambiri kuti muzitsuka mkamwa chiongo kuti vuto limene lili lisazakupezeni. 2 depression, tipewe depression. Ma stress kala basi kuganiza kudandaula ubongo ukapangidwa affected ndi kuti muzakumana ndi vuto la erectile dysfunction simuzidzato ta. Ndeno tingolekeza ngati ukuganiza kwambiri chifukwa kuti munthu upanga yonchi zimambira kutiko ubongo pa nthawi imene ubongo uli busy ndi zina ubongo zikakupanga affect mukudziwa kaleso niyo anyamata sikuti ndingamafotokoze madetails kwambiri komano mupewe kukhani nkhawa kwambiri kuganiza kwambiri zimene zozo zizapangisa kuti ntchito ya uku inde kuti izakanike muzamkhala chonchi nthawi zonse basi kuti muime kukanika kukwaso kuyima kukwaso erectile dysfunction 2 imeneyo. Number 3 check muzipanga check kwambiri weight yanu kanenepedwe kanu kunenepa kwambiri kumabweretsa mavuto a erectile dysfunction. For kunenepa kwambiri kuti mukhati ndizimafuta ndi zimafuta zija zikachuluka nthupi magazi amakanika kuti ayende bwinobwino blood circulation imavuta. Ndi muzipanga check weight yanu sometimes endani koni tamangani koni chocho kuti usipanga maka especially ngati phwanya ya usiku ijayo chisime chonchi usiku sizabwino yesana kuti usiku uja ijani koni zakudya zopepuka for zimene zimapangisa kwambiri munthu kutani kufufuma kwambiri kunenepa. Ndeno osanenepa kwambiri kunenepa kwambiri kumabweretsa vuto la erectile dysfunction. Chabwino. Number 4 tukenda pa number 4 ndikuti mupanga check diet yanu madyedwe anu mukudya zakudya zanje zakudyaso zitha kupangisaso kuti inu kusogolo kuno musamadza to day ndi sonza kuona kuti tingolekeza zakudya ngati zimene zakwambiri ndi zimafuta zakudya zimene zakwambiri ndi sugar zakudya zimene zozo zimakapanga affect magazi ndi magazi ngati apangidwa affected maso zimafuta zaonjekana nthupimu basitu ndetu kusogolo kuno as a result ukapanga zikabloka njira za magazi ndiye muzakumana ndi mavuto ngati amenewo. Number 5 chimene chomalizira chofunikiraso kwambiri ndi muzipanga check makamaka mankhwala amene mukumamwa pa nthawi imene
muli ndi vuto lililonse, kaya kamutu kakuphwanya, kaya kachensana, kaya chani, zomwe angopita ku pharmacy kaya ku shop kamugula mankhwala ndikumamwaza kumene kuja ku shop kuja chemwe makagula nthawi zambiri, most of the time makagula ma pain killers, achina panado, brufen, achina aspirin, achina palapen, zimene zonsezi zizi ndi zima pain killers zopha ululu. Nde chofana madera ndi ululu ndo wabwino. Ululu ndo wabwino? Yes, ululu ndo wabwino. Ndikuwuza ndifayani. Tandazo la ululu ndi chani? Ululu ndi uthenga, ndi mtumiki. Sonza kuona kuti iniyo mthupi mwanomo ngati pena pake mungumva nywi ndikuti pena pachapo sipali bwino. Ndeno amakhala kuti akutumiza uthenga kwakuwuzani kuti inu mupite ku check up, mupite kumana ndi doctor, mupite ku chipatala, kuipaya kuti akakuwuzeni kuti amwene apapa tamulikira vuto apapa ngati pamawawa vuto lake ndi lakuti, apa ngati pamawawa vuto lake ndi lakuti. Ndiye ululu umene wampeza thupi la munthu, ululu umene chawo ndi uthenga osamauda umene chawo kapananso osamauphaso umene chawo fa pamene mukupha mtumiki. Mtumiki waba uzakuwuzani inu nkupha amene ukagula brufen nkupha, akuwuzani kuti yes tapita ku check up, pitani ku chipatala mukapange check up apa pali vuto lina lakenso, inu kubwera ndikupha pati kupha amene ujayo uthengawo simunaulandire, musanapitenso ku chipatalaso kapanganso check. Ndiye mankhwala ena amene timangofika mwangoma sagwirizana ndi system yathu ya mthupi, mapeza kuti kusogolo kuno mukumana ndi vuto la erectile dysfunction. Ndiye tikadwala most of the time chinachake chavuta tipite ndi kuchipatala panopa kuvamwa kuti ndimakuti for umene ujawo ndi uthenga ululuja akutuma kuti iwe apatu sipali bwino upange check, ndi apangepo check, osati kwagula brufen nkuphapo kupha ululuja kuti basi pakhale imene pali limo mkatimo sukudziwa zimene zikuchitika. Chilichonse chimakhala ndi cause kapena reason. Anyway guys, thank you so much. Timangofati kumbutsane ku zimene zizi tipange monitor kwambiri kuti matupi athunso azikhalanso healthy, tisamangopanga zinthu zone kuti zilibwesa mavuto kutsogolo kuno. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Bye.